Schatz? Ja, bitte. Ik was schon mal weer an Inkopen vandaag, ne? Ja, dat is meer wat verbracht, wie meer as opgaaft. Aver ditmal vandaag hebben se mi hatt. Wat, wie, well hett di hatt? De Verkoperske, de Kassiererin. Worüm hebben se di hatt? Du kennst doch disse Karamellböhntjes, ne? De Mumu-Böhntjes. Ja, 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 ja. Ja. Un dor gifft nu Opstreek van. Mit Broot oder wat? Ja, genau. Segg, nee, dat hest du köfft. Ja, dat heff ik köfft. Ik wull dat mal proberen. Oh, dat smeckt doch wiss nich so as de Böhntjes sülvst. Du, un dor stah ik an Kasse, ne? Ja. Un dat Produkt is heel nee. Un dat funktioneert mit Scannen neet. Oha. Un do rappt de Kassiererin dör hele Laden: Gisela, wat kost de Mumu-Creme? Mumu-Creme, segg? Ja. Was mi rein bietje pienlich, du. Ik weer in Grund versunken. Na ja, letzten Endes hebbt wi all dröver lacht. Un wat heff ik Spaaß mit hatt. Wenn du an Kasse büst, dat is ok irgendwie as Kino ahn Popcorn, oder? Tja, ik kann ja nur an denken, dat de Lüüd keen Popcorn kopen.